Erev Tov, everybody. I hope you are all safe and well, and it's wonderful to be joined this evening with my dear colleague, Cantor Michelle Laloum. And so we invite you to turn to page 2. We are called unto life, destiny uncertain, yet we offer thanks for what we know, for health and healing, for labor and repose, for renewal of beauty in earth and sky, for that blend of human holy which inspires compassion, and for hope eternal, promising light, for life, for health, for hope, for beautiful, bountiful blessing. All praise to the source of being. Baruch atah Adonai, makor nefesh kol chai. The Baruch Hu on page 4. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. On page 6. Join with me in the Ma'ariv Aravim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro Ma'ariv Aravim, b'chokhmah poter she'arim, ובתבונה משנה עצים, ומחליף את הזמנים. ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם בהרכיר כרצונו, וביום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. על חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה, נגי יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך,
והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת פעם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ומשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. Amen. On page 15, as Emet B'nai prayer continues, and I'll share with you, as you have in your Siddur on page 15, the second reading. And I just feel at the moment with the riots that are happening across the United States, in Europe, even here in Australia, in Perth and Sydney, for hashtag Black Lives Matter, and also for All Lives Matter, that this reading speaks about a world torn by violence and pain. Let's share these words together. In a world torn by violence and pain, a word far from wholeness and peace, give us the courage to say, there is one God in heaven and earth. The high heavens declare your glory, may earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. Mi Chamocha, page 16. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך ראו בניך, בוקע הים לבני משה ומרים, תהילינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי ברא אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני על ישראל. Amen. Hashkivenu on page 19. Give us a place to rest, eternal our God. Bring us into shelter in the soft, long evening shadows of your truth, for with you are true protection and safety, and in your presence are acceptance and gentle love. Watch over us as we go forth. Prepare for us as we return. Spread over us your shelter of peace, and over all we love, over our Jerusalem and yours. Baruch atah Adonai shomer amo Yisrael la'ad. The Chatzi Kaddish on page 20. יתגדל ויתגדש שמי רבה, Amen. בעלמא דברה חירותי, והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם, יתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל,
שמרי קודשה בריחו, Berichu. לילה מן קל ברכתה בשירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה, ואמרו Amen. Let us move forward in our prayer box to page 75 for the Amidah. And of course, we'll recite the first 3 blessings together out loud, and then we'll continue giving each other time and space for the rest of the Amidah silently. Adonai sevatai tiftachu fi agitelaticha. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avotenu ve'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל. מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. צומח נובלים ורובה חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש בשמך הקדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Let us continue silently picking up on page 84, the prayer of our hearts, or the words of the page. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. I'll call B'nai Adam. Michelle, I can raise you one baby, not two.
Not So, both screaming at the same time. isn't this cute? Isn't this cute? So my friends, let us continue with Aleinu on page 586. And as, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשינו כגויי הארצות ולא זמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. let us take a moment now to remember loved ones who are no longer with us. We do think about all those who have lost their battle with COVID-19 and other illnesses, and those who have tragically lost their lives through the tremendously terrible rioting that's happening across, especially the United States. And our hearts are with all those families and the family of George Floyd. And we think of in our own community, we think of those who have lost their lives in the last week as part of the Shiva. We think of Paul Kramarov, Susan Patricia Levin. And for the Shloshim, we think of Edward Exelman, Morris Elijah, George Farago, Valerie Jacobson, David Peake, Morris Pereira, Maria Rado, Joseph Raymond, Suzanne Selby, and Gina Solomon. And the yard sites, the anniversaries of whose death fall this evening, we think of Richard Firestone, Hugo Mahali, Bella Schwartz, Nachum Schweitzer, Dennis Eckstein, Benno Graf, Blanca Graf, Leo Schoen, and Naomi Rubin. And if you'd like to share the name of a loved one, I invite you to name them out loud or place them into the comment section as we join together on page 598 for Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash Shmei Rabbah, Yamad Yibrach Yirutei v'yamlich Malchutei, v'chayachon v'yomechon v'chayei d'chol Beit Yisrael, v'agala v'zman kariv v'maru, Amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach le'olam olamei almaya, Yitzbarach v'yishtabach v'ta'ar v'karmam v'yitnaseh, V'tadar v'taleh v'talal Shemei Kodesha Barichu, Leila mikol berchata v'shirata, tushbachata v'nechemata, Zamiran v'yama v'yamaru, Amen. Yehei Shlama Rabba min Shemaya, v'chayim aleinu v'yakol Yisrael v'yimru, Amen. Oseh shalom b'mormav, hu yaseh shalom, aleinu v'yakol Yisrael v'yimru, Amen. Hamakom yilachem etchem b'toch sha'ah havlei Tzion v'Yerushalayim. May the source of peace and peace to all who mourn, comforting to all who are bereaved in Zion and Jerusalem and around the world. And we say, Amen. Friends, just a reminder, tomorrow we have Lunch and Learn with Cantor Lalum at midday. And of course, our daily Daven begins tomorrow night at 6:15 as normal, as do Shabbat services on Friday night and Parashat Shavua Saturday morning at 9 o'clock, and at 10 a.m. begins our services. So please join us for all of that, and please look out for the different emails that have come out, both from Rebecca as well as from myself today. Mine was about education, and yesterday was from Rebecca about the high holidays and information about the potential to open up again. We're not there yet, so I'm not saying that we are. So Cantor, Michelle, so wonderful to have your family join us this evening for services. We brought, between us, I think we brought new meaning to the word family services during the week. And so for sharing that he has his 2 children on his lap. Our final song is going to be shared with us by Emily. Page 648. Shiru l'Adonai
כל הארץ שירו שירו לאדוני שיר חדש. שירו לאדוני כל הארץ שירו שירו לאדוני שיר חדש. Sing unto God all the earth a new song. I will sing unto God a new song. Sing unto God and we'll all sing along. All the earth a new song unto God. Shiru l'Adonai kol haaretz shiru shiru l'Adonai shir chadash. Thank you, everybody. Hope you have a good evening. Stay safe and especially stay warm. We'll see you soon. Erev Tov.